Aji tu hoile ami khan video nasa ke de ekta awaz apni khan logote hunai dibo. Ami respect kuri thaka Lolo Ezung, tai laga through YouTube channel para ekta Naga family para ami ke janibo paishe. Bishi thank you so much, Lolo Ezung. Apni karne Naga manu khan ke bhal rasta dikhai dia karne khushi paishe. Aro takhan Hyderabad te ahi ase koi kena ami ke khobor dishe. Aro ekdum excited moi khan log baji kuribole rukhi thakishe. Aro tai khan tu hoile ekdum simple living family. Manu la dukh sukh understand kuri dia laga aro manu ke modot kuribole willing thaka, social mind thaka, ekdum morom aro khushi laga happy family thakishe. Aji tu moi pahar te ola ase, ami khan Naga manu Kohima para yate Hyderabad te treatment kuribole ahishe. Isor morom para takhan laga treatment complete hoishe to takhan Nagaland te wapas jabole ase. To takhan Hyderabad te famous place jaga loi kena olop birabi koishe. Etu karne moi takhan logote birabole ase. Etia takhan ke jai kena pick up kuri kena birabo. Moi kot kot jaga te birabo apni khan logote dikhai dibo de. Gari tu etu ase, ahishe, etia moi jai kena takhan ke pick up. Namaste. Yeah, good morning. Yeah, so finally paishe takhan ke. Aibi. Moi khan yate Golconda te ahishe, beautiful family eke sath ahishe, aro etia moi khan Golconda para aro dusra jaga te jai ase. Moi khan kuntu jaga te jai ase, jai kena dikhabo apni khan ke. Second time visit kura ase moi Golconda. Aji tu hoile moi jaga khan tu na dikhabo, apni khan morom para moi la video saishe koile tu moi already Golconda laga jaga tu hoile vlog banai kena ase, apni khan sabo pare. Gari ahishe, etia yate para moikhan Golconda para out kuri kena aro ekta jaga te jai ase. Shishe, Charminar. Koa nishina aji tu moi jaga khan na dikhabo, hoile bi ami laga video saishe koile tu moi already Charminar laga bi moi vlog banai kena ase, apni khan sabo pare. Yate moikhan etia Indo restaurant te ahishe. Rice, steam rice, three portion order kurishe. Ami khan laga driver toh, driver sahab, gari malik toh khali kha ase. Only for vegetarian, pure veg. सच्ची? ठीक है, मेरा प्लेट से one piece chicken लेना बाद में। Tai toh rumali roti khabole ase. Ami khan aji order kurishe fish fry, aro mutton curry, paneer butter masala, aro dal fry. Etia moi khan sob bhok para rukhi ase. Rukhibo napari kena nimok logote khabole ase naki? Etu restaurant tu hoile hodai busy thake, aro khana khan bi bishi tasty, ekdum bhal aro sapha thake, aro bahar te waiting list bishi thake, aro moikhan bi 10-15 minutes rukhia piche te table paishe, hoile bi takhan busy ase, table bi set up kuri dibo para nai, aro moikhan khana order kurina nijor hi service kurina kha ase, hoile bi nijor self service ase, hoile bi khana bhal hua karne moikhan bishi satisfied hoishe. Etia kha khatam hoishe, clearance kuri ase. Thik se kha loishe ami khan. Etia pearls shop te ahishe. Tai khan ekdum educated family ase. Design sabole ase. Moi nathakile bi tai khan sob kuch kuribo pare, birabo pare, jabo pare. Hoile bi ami ke nathakile toh tai khan eku kuribo naparibo. Enika ami logote dikhai kena tai khan ekdum respect para ami ke lui kena biraishe. Ami bishi khushi paishe tai khan laga khushi laga character sai kena life te ekta bhal experience paishe tai khan laga family side para. Aro etu nishina ami khan kut kut thakile bi, kut te jaile bi, kuntu state te thakile bi, nijor Naga manu, Nagaland para visitor treatment kuti te bi ahishe koile toh ami khan bhal para tai khan ke service dibole ami khan laga kam ase. Aro koa nishina moi khan kiman Naga manu bahar te employ kura ase. Moi khan kuti para hoile bi, kuntu state hoile bi, apni khan Nagaland para bahar te aha time te log paise koile toh moi khan bhal para apni khan ke treat kuribole, welcome kuribole ami khan laga kam ase. Ami khan etu nishina ekjon ekjon help baji kuri kena, modot baji kuri kena, respect kuri kena thakile ami khan Naga manu karne bishi bhal aro age jabo, moi khan future karne bhal hobo koina janai di ase. Etia toh phone lobole aise, phone laga dukan te. Wow. Etu loise toh, wow. Can you please plug on it? Do you have SIM, ma'am? Yeah. Do you have PIN? Yeah, I will. India ne పెడుతున్నా. Nagaland se Hyderabad. Exchange. Nagaland, North East India. Zindabad, India, zindabad. है ना? मेरा शॉप उधर है एक्चुअली। ये तो फर्स्ट टाइम है। में भी आ जाओ मैडम। हाँ, ये तो फर्स्ट टाइम। मेरा कस्टमर हमेशा। गिफ्ट दिए ना आपको। हाँ। तो रिलायंस में भी आ जाओ। हाँ, नेक्स्ट टाइम इधर आएगा ना। Done. Okay. Thank you, madam ji. Thank you. Thank you for new phone. Congratulations, ma'am. Bag laga line te ase. Bag sabole ase. To etia moikhan laga journey complete hoise, shopping kurise, etia takhan la room te drop kurise, moi toh jabo de ase. Sister, good night de. Good night. Aru kali ahi kena log kuribo de. Good night. Eneka biraise, aji laga journey kobi na. Bhal thakise. Bishi bhal. Jaga naja laga jaga dikhise. Aru chukri khan bi sob khushi pai na. Thank you. Aru kinaka lagise Hyderabad la city? Sob khushi paise. Mall khan, Charminar, hoi na? Golconda. Hoi. Etia bi sabole tu bishi ase, hoile bi para nai, hoile bi ama khan Christy ke bishi khushi paise de, all because of her, we could see many beautiful place, mart, etu marketplace khan na. Bishi khushi paise. Tai nahole to ama khan etu khan janibole bi nai, janibole bi naparibo. Tai thake para bishi khushi paise. Aya. Thank you so much, Christy. Eneka naha karne bishi khushi paise de. Aro log kuro de.